Itulah alasan orang-orang jarang menggunakan kincir angin sebagai pembangkit listriknya. Karena apa? Karena bisa berbahaya bagi burung-burung yang terbang, guys. Saat burung terbang bisa menabraknya dan meninggoy. Tapi sekarang orang itu memiliki solusinya. Mereka mengecat baling-baling dengan warna hitam agar apa? Agar bisa terlihat oleh burung-burung yang terbang, dan burung-burung pun bisa menghindar saat sudah dekat dari baling-baling itu, guys. Dan semuanya pun aman, guys. Begitulah ceritanya.